Involved sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, 13 anyos na aking lalaki na nagkawat sa salog sa Fundado Kanaaman Camarines Sur na Lamos. Loading and unloading zone sa University Belt kang Naga pinuna ng pahiwason. Road crash sa San Fernando Camarines Sur, 2 erido. Mga atleta kang Naga College Foundation na malaban sa National Prisa sa Legazpi City, preparado na. Diyos marhay na banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Sarong simana na sana ang hahalaton, balik eskwela na ang mga estudyante sa mga pampublikong eskwelahan. Alagad ba kulang ang Department of Education ang nasisibot sa pagpreparar kan pagbabalik eskwela, kundi maging ang PNP. Aramon taban ang kumpletong detalles kaiyan sa report ni Melvin Machado. Sarong simana na sana ang hahalaton, balik eskwela na ang mga estudyante sa manlain-lain na eskwelahan sa Kanaaman Camarines Sur. Saro sa patunay, nasibot na ang gabos sa pagbabalik eskwela, iyo ang pagdulok ka nagkaperang eskwelahan sa Kanaaman Municipal Police Station para magpatabang sa Brigada Eskwela. Siniguro man ni Police Captain Bernie Ondisimo na andam na sinda sa ilalatag na seguridad sa baralikan sa klase kan mga estudyante. Arog na sana kan pagbugtak ng Police Assistance Desk. Po, actually may mga coordination na po sa MUYA regarding sa mga gigibuhon na brigada eskwela. And then pag abot po kang kalasyan, pag opening, maglalaag po kami ng police assistance desk sa mga eskwelahan po para ma-assist itong mga estudyante na mabalik sa tinampo. Kasi crowded po yan eh. Sarabayan na itong maharatodan. So sure po yan na paano ang tinampo. So dapat ma-organize mi ang flow ng traffic. Maski nakabakasyon pa ang mga estudyante, higot man subot ang pag-implementar kang Kanaaman PNP kang curfew for minor. Inabisuhan ni Police Captain Ondisimo ang mga estudyante na sundudon ang curfew for minor para makalikay sa anuman na peligro. Po, implemented po ang curfew to all minors po sa Kanaaman. Sa mga estudyante po, at least pag-observe sinta ng curfew. Kasi pag nag-observe, at least may iwasan itong mga possible crimes na mangyari sa inyo. Sa July 29, 2024, sabay-sabay na mabaralikan sa seda mga eskwelahan ang mga estudyante sa pampublikong eskwelahan sa bilog na Pilipinas. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, sa siyudad ning Naga, nagpuunang magkalot sa gilid kang tinampo sa parte kan Barangay Peña Francia para ilipat subuot ang mga lamppost para maghiwa subuot ang lugar na pwedeng idesignar na loading as in unloading zone. Saruman ini sa mga lakdang kan Naga City Police Office as in kan lokal na gobyerno para mabawasan ang problema sa magabat na bulos kang trapiko sa nasabing lugar urog na ngunya na pagbabalik kang eskwela. Padagos sa mga bareta, kasabay kan pagpreparar sa pagbuelta kan mga estudyante sa saindang kanya-kanyang eskwelahan. Magkatuwang man subuot ang Solid Waste Management Office as in City Engineers Office sa pagsiguro na malinig na ang gabos na drainage sa syudad. Susug ki Engineer Alex Canning, nagkondusir man sindanin declogging sa mga kanal na barado as in pwedeng magkausanin paglangkaw kan tubig kung makusug ang pag-uuran. Ang maintenance of drainage system for the entire city of Naga is being handled by the office of Sir Engineer Joel Martin of Solid Waste Management alongside with our maintenance team from City Engineers Office. All in all, halos na-covered na itong mga identified drainages that have a frequent clogging and true enough na talaga during our maintenance talagang may mga basura sa laog and silted naman kaya piglilinigan, desilting, etc. and some other areas needing declogging kaya this is the activity undertaken by CEO. Nagdi-declog kami kang mga ibang drainage areas. Sa iba pang bareta,
13 anyos na aking lalaki na lamos mientras na nagkakawat sa salog sa Barangay Fundado, Canaman, Camarines Sur. Ang detalye sa report ni Christine Alcanzo Reyes. Ang kaugmahan ka mga kaakian na nagkakawat sa gilid kang salog ang naribayan ning pagmundo. Kang malamos kasuod mga alas 4 ning hapon ang sarong 13 anyos na aking lalaki na pinagbisto sa pangarang Clark John sa Barangay Fundado, Canaman, Camarines Sur. Istorya kang tiyuon kang biktima sa pulisya, nagkakarawat sa na ang mga aki kang mag-dive ini as hindi naman nagbutwa pagkatapos ka ito. Ang sabi po sa muya kang tito niya na barangay kawat po sa Fundado, bandang alas 4 nagkawat sa pamangkin niya duman sa may riverside. So ang ginagawa niya is nagda-dive sinda kasabay sa mga barkada niya. Tapos ining aking ini na 13 anyos nag-dive, pero ang sabi ni kang mga kaibahan is parang nabagok siya, nagtama siguro sa dumanda, kulang gapo. Tapos naglataw siya, akala kang mga kaibahan is nagjo-joke lang. So after kantong naglataw siya, tapos nag-sink. So dahil na siya naglataw. After 2 hours na siya na-retrieve. Pinaglinaw man ni Police Captain Bernie Ondisimo, mayong foul play ang nangyari kundi ini aksidente sana. Kung kaya may pag-irumdum siya sa mga residentes asin magurang naharani sa gilid kang salog na bantayan ng sa indang mga aki. So sa part po kang magurang, dapat i-supervise nindang mga aki ninda, i-guide ninda na dapat pag mga araw kayo na oras. Kasi yung place pong iyan is talagang parang normal na ang parang playground na ninda yan eh. I-supervise man girari ang mga aki. Kasi pag araw ka yan, at least may makarescue tulos. May makapaisi sa otoridad na may nangyaring insidente. Makulog man sa pagmati kang pamilya kang biktima ang nangyari, mayo naman sindang ibang magigibo kundi ipangadji ang sa idang nawarang kapamilya. Para sa One Media TV 48 Naga, Christina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta, nangapudan sa publiko si Naga City Mayor Nelson Ligacion na daipagtubudan ang sarong fake account sa social media gamit ang sayang pangaran kung say nagpopromesa na tatawan ning tabang as nag-aalok ning trabaho. Sa social media post kan lehitibong account kan alkalde, sinabi kaini na duwa sana ang tunay niyang social media account, iniyo ang Mayor Son Ligacion asin Nelson Ligacion. Sa pagbabalikan Newsbreak, rank number 2 municipal most wanted person sa Camaligan, Camarines Sur na aresto sa syudad ni Naga. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dagom sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meet limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning. Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. From crime scene simulation laboratories to forensic science facilities, NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, nangapodan si City Social Welfare and Development Officer Ma'am Annabel Vargas sa mga partidaryo kan mga nadadakop na minor de edad na daipagpabayaan an sa indang mga aki urog na kunyaon ini sa children's home asin maagi sa intervention. Sa itinatao asin pinag-aagihan na proseso kan mga children in conflict with the law o CICL, dakula an obligasyon kan miyembros kan familia na sindatabangan na makatapos kan intervention. Lang, yun na nga niyan, minsan dapat man kasi daw nag-undergo sa morning intervention, pati yung relative, dapat maging supportive man para matapos yun. Sa satuyang police report, tulos nakapagresponde ang mga personahe kang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kan San Fernando, Camarines Sur matapos ang nangyaring road crash na imbwelto ang sarong SUV asin duwang motorsiklo kan suudma sa kalabaan kan Maharlika Highway na sakop kan Barangay Bonifacio sa nasabing banwaan. Susog sa report, nag-overtake subuot ang sarong motorsiklo kan pasiring ini sa siyudad ning Naga. Kung kaya nasagi kaini ang kasabata na SUV hasta makabanggaan pa kaini ang nagsusunod na motorsiklo na may backrider. Ang mga nairido ang dinaraman sa Bicol Medical Center. Sa iba pang police report, sa Arana Street, Barangay Santa Cruz, Ciudad ni Naga, naaresto kan mga operatiba kan Police Station No. 1, kan Naga City Police Office and Rank No. 2, Municipal Most Wanted Person kan Kamaligan, Camarines Sur, na si alias Hernani. 46 anyos, residente kan Barangay Abella, Ciudad ni Naga, asin sarong tricycle driver na nahahampang sa kasong statutory rape na mayong piyansang pinagrekomendar ang korte. Ang akusado ang rank No. 2 most wanted person sa Kamaligan, Camarines Sur.
Padagos pa sa mga bareta, mga school supplies para sa mga kaakian na miyembro kan 4 na tribal community sa Pili, Camarines Sur ang pinaghatod kan grupo ni Vice Mayor Francis Belen kang nakalis na aldaw bilang pagsuporta sa First Tribal Educational Camp na pinaggibo sa Bungkaw, Kuri kan nasabing banwaan. Sa mga magurang, tinawan man sinda ng vegetable seed para maitanom asin mapangkuanan nin dagdag na panghanap buhay. Ang 4 na tribo kinababalihan kang Tinangis Tribal Group, Bungkaw Tribe, Binanwaanan Tribal Community asin Kabukludan Tribal Community. Salamat lang po din sa Bagdanita. Ako lang tabang na po sa muya na ma-eskwela, ako pang ma-eskwela kong aki. Ano po yun, Salamat lang pong maray. Sa iba pang bareta, mga atleta Canaga College Foundation na makikipagbakbakan sa Prisaan National sa siyudad kan Legazpi. Preparado na. Ang detalye sa report ni Dennis Batir. Ngunya na aldaw ang paghali kan mga players Canaga College Foundation para sa gigibuho na National Prisaa sa siyudad nin Legazpi. Aabuton sa 700 na players sa bilog na Bicol ang mapartisipar sa karawat. Pinakadakol na players tigdi ang hali sa Naga College Foundation. Pinagpuunan ng event sa paaginin banal na Santa Misa sa ST Quadrangle kanasabing eskwelahan Kasubagon Aga. Ito na yung buong taon, 12 months silang pinaghandaan and talagang puspusan yung naging training nila. Madaming mga tune-up games ang pinagdaanin nila to make sure na papunta sa National Prisaa, bit-bit nila yung experience at saka yung expertise na i-display nila para makuha ang success sa National Prisaa. Haloy ang naging training kan mga players kan NCF. Sigon ki Mr. Ruel Rosales, kaipuhan pagtrabahuhan kan mga ini kung maawat nindang makuaan kampyonato asin da madalion na manggana. Masyado kang nagmamadaling manalo. At pag nagmamadali, ang dami nang nakakalimutan. Ang dami nang napapabayaan. Winning will not be easy. Tandaan nyo yan. It will not be easy. Same din ang sasabihin ko sa inyo. Huwag magmadaling manalo. Kung mananalo kayo. But you have to slowly work for it. Dakula man ang pasasalamat ni Mr. Rosales, Presidente kan Prisaa Camarines Sur, sa Naga College Foundation urog na kay NCF President Mario Villanueva sa bilog na suporta na tinatao para sa mga atleta. Para sa One Media TV48 Naga, Dennis Batir. Napakalaki po ng pasasalamat namin na ang NCF community palaging nasa likod ng mga atleta at full support talaga pinapakita na andun sila para i-cheer ang ating mga players. Sa social media, damanan ng mga players na talaga in-encourage sila sa ating administration, sa ating President, Sir Mario. Talagang na-inspire sila tuwing nagbibigay ng insights at saka encouragement si Sir Mario, along with our Vice President for Sports, Culture and Arts, si Ma'am Nelva Olaso. Para sa One Media TV48 Naga, Dennis Batir, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fanpage One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatudlin mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV48 Naga, Newsbreak. Dagom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.